Oboroso bw'umugusi. Mwanchu murigereria mbemana sawa charige taseni kiago Giensoko TV asobot kobuiga we merongevere motinyuga oikomi na rimo mwaka wechiribubere merongevere na esano rituko murabwensi ya Kenya Moske William Ruto hatware nkwana yabene gochi asense osio womo we bunge erianene hamoneri ye senator samagacho ye bunga somucho Nairobi asa kwanira mange na boigo oborai na magendro ari serikali ya Kenya kwanza ya nyarkoba kego ikirania hasegeka kyuma koyamo oetire na boigo miroberio eri serikali robertie gochi akoenekia ase amatuko arebosio karibu sana nchenkoro kwa Clinton Ndigi ngikananseta seribaga ria Ishmael Mogere gocha kokomanya ya bariki baito ba mangana basangireri kurwa semambi yarenge ntambe goika chinga kichiga seribaga yabakombata se kurwa se studio ya kabere na gosabirwe karansoike obena intwe kurbono goika omwerio nyaraboigo na bokubwatia mesega ya mayakuru ensoko ensa eyamo wetera se mitandao yeito yekerero buna Ensoko TV na boiga se mitandao yane buna Clinton Ndigi kurende tutara anyora senchera yoboikiranu negati yari nkwariganretyo botkobwader man na IBC onye tiyari barusi ge tallying center to batatu tebeti gochija ikonge tuwati kwegena ni kiombe kia IEBC bosibo bochorio boke nenkwana igatia ba kichikurense mwe bunge North Mogrango. 7 million Kenyans are now registered in SHA. Muraibwense orure nkwana ya bene asense bosibo mabwe bunge enene neri Senate. Aisinye yeiga over 9 days. On Wednesday naria chitagasira yamati asabire gosirwa gwakana ebili ya nyagitari asomwanchu abo bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii. Karibu sana mwanchumo rigereria bono nigo togo chaka senchira yobo ikiranu gukwana asamagacho yebunge enene asobomo wabajumbe na boigo abaseneta buna imuganetie korengana neri chikokera umwaka koera asense haria serikali ikiraniria samagendro hamo noborai asegeka kyumwaka yomo muraibwensi ya Kenya Moske William Ruto nigo ritukoria rero harwa enkwana yaye asense koera emeroberio au ye serikali yaye yikiranirie na buna umurikito Frida Kirubo akoera sorobotiro kubwatia Moske Ruto nigo bona akwanire sekta yoboremi aseboigo ha busaseboigo hake akwanire ko kya kwirigori ryoboyo na boigo hogokini gwa kwirigesa hegento keirere irigori iriendagera gokea Nengwana yomurai wense iyo yarwegwa asamagacha manene yebunge lyokumurikira emerobilio yabekirwe elyogotinya ense ya Kenya na boigo amonchirelio aseti sector elyokoenekia obokoreri obuya. Story of sacrifice, a story of sweat, a story of progress that has not come easy, story whose facts are available for all to examine, except perhaps for the cynical who have no facts. Today, the evidence is clear, evidence of promises made and promises kept. In just 3 years, we have built not monuments of words, but foundations of progress. Kubwatikana nogokonga kubugima nigo yairereta abakenya umwaka bwechiribubere 2022 gokora okorobekana ekyo gikairera serikali gokora amonchirelio anene ase sector yoburimi. One of the greatest contributors to the high cost of living, Kenyans in 2022 marched with empty sufurias, a stark symbol of frustration and unbearable cost of basic commodities. From the very outset, we made an intentional and strategic decision to subsidize production and not consumption. We understood that lasting relief would not come from temporary subsidies and price controls, but from strengthening the foundations of agriculture had to be the fulcrum of our transformational
agenda. Omurai bwense ni gaenekia okwirikia kwa barimi gwitera enchira yekerero ilio kwaenekia ngonyora bari amorokerio ilio gukinia rigesa boigo nigo aenekia kuyirigwa kwirigoririo bwoyo na boigo emusoro. To organize the sector and improve service delivery, we launched an integrated digital platform to register farmers. In 2022, fewer than 300,000 farmers were on record. Today, over 7.1 million farmers are registered on the Kenya Integrated Agricultural Management Information System, giving us visibility to design scientific targeted interventions and eliminate extortionists, getaway brokers, and drive out cartels and middlemen. This has enabled us to implement the fertilizer subsidy program at scale. To date, over 21 million bags of affordable fertilizer have been distributed, reducing the price by nearly 2/3 and saving farmers Kenya shillings 105 billion so far. This year alone, we delivered 7 million bags of fertilizer and 35 million kilos of certified seed. And next year in 2026, we plan to distribute 12.5 million bags across all the 1,450 wards, ensuring every farmer has access to affordable inputs. Asense mende nigaenekia ogukina asensemo yobonchereria anene asabanto kurwa chinse chisiko baigekire enibo yabo gwetera okwagacha gwechi kampuni n'abakenya gokonyeka. Last 36 months, over 300 new businesses, including 500 foreign companies, have registered and set up shop in Kenya, reflecting renewed confidence and improved ease of doing business. Securities Exchange has recorded a powerful resurgence, recognized as one of the best performing emerging markets globally. Since January 2025, investor wealth has grown by over 1 trillion shillings, driven by a broad share price rally that has re-established the Nairobi Securities Exchange as a premier asset class. The NSE is on track for its strongest performance in over a decade, building on last year's remarkable gains. This renewed vibrancy is a clear vote of confidence in Kenya's direction and in the reforms we have undertaken. Kerubo Frida, Ensoko TV, Nairobi. Tuguska busio mwancho murigera tutegarita senkwane yo murai bwense nigo bono ritukoria lero boigo aenekia ogokwandira ogokeana kwibirengo bya magori yebintu gwetera soko sangeria ebango ase aenekirie okorobia obogima asense ya Kenya nigo bono aenekia ogokea kwa magori yechindagera buna enchire yamo yokorobia obogima boba Kenya chigakibone serikali ya Kenya kwanza hinyarite ko bage kogendera koenekia buna abakenya nkomenya bara sobogima bure obia buna gutuma nyumurikito Debora Kerubo. Omurai bwense ritukuria rero nigatwarege ikaro imeye bunge nene chingakia kwanira abananchi igoro yobokareria se serikali asenkwana yaye Ruto nigaerera igoro yogokina kwa magori y'ebintu ase birengo ao ekyo kererete obogima gokongaso omwaka gwechiri bwibere 2022 ase kolende serikali yabekire emeroberio eliogotinia uchumi. At a time like this in 2022, Kenya was in distress. Inflation had soared almost to double digits. A fuel shortage threatened to paralyze our economy as oil marketers struggled to access dollars. The shilling was in free fall. Foreign reserves had hit historic lows. Debt service consumed more than half of our revenues. Confidence, both local and foreign, had waned. International analysts warned that it was no longer a question of if, but when Kenya would default.
ase nkwana yaye Ruto nigayane kiogo kiana kwi birengo bya magori y'ebinto gweterwe gusangereria kwibango nonye nabo nigayane kio korora bakobogima ase nse ya Kenya. Within that context, we acted. We restored fiscal discipline. We eliminated wasteful subsidies. We rationalized public expenditure. We strengthened revenue collection and placed our economy on a path of recovery and sustainability. Inflation, which stood at 9.6% in 2002, in 2022, has steadily declined to 4.6% as of last month, bringing much needed relief to households. Boigo nigayane kiogo kia kwa maguri y'echindagira bunenchire ya moyo korora by'obugima bwa bakenya tinga kibone serikali yagenderete kwenekia abakenya nkomenya bari obugima borobya. The results are visible in markets and homes. The price of a 2-kilogram packet of flour has fallen from what it was 250 in 2022 to as low as 130 today. For millions of households, this is meaningful daily relief. Henry Nyamweya nigaru ibirengero libya ya senkwa nayo murai bwense tinga kiamurekero gokonga kubogima tinga kibono konyora kwabo kolinse ikikirire kwirusanania kurwa sogwa kanebango kolengana n'uburayi bwa eta fa guchimagira yake engaki ya Kibaki realized that 75% of Kenyans are languishing under abject poverty. Ekera chite kugunduago omugako ori akaridiusi e tax yegaja 8%. Nkimineti ekera reduce the tax yegaja 8% is to enable every Kenyan paka alimasi nani paka anse andonsi asobogima Kenya ngima banyare ko ba ebo wakane taxi mba efeti wakane taxi. Memano murikito asogotomanya asenchire yo yoboikirano mwanchu murigarira togosuka bosio egati yabarai bagusi Silvanus Osoro yoro mochifu ipanabo mujumbe bwensemo ya South Mogirango amo numwakilishi basubati kurase county ya Kisii Doris Aburi niko baesokire na kokokera enkwana eyo yomurai bwensanya ariko bagakobwatoka samagacho ayo ye bunge haso mwakilishi ibo basubati boigo airechinga gichoko bwatoko boseme gochiase abaibori kwane kyabunanko barenda bare na kopaikange abana babo hanemo na abana banyaruka chinga kichiga chumotumoko igo mutambe bwerusa. The president egento kiago korukiro mwaka ntobwate egento neke ese lichiko yote yang president ya charimo ya chago address bulge about the progress of the country na igorege ebintaba akorede ne bintaba ngete gokora ukwana ira magana mange ukwana igorege ndagera ukwana igorege masomo ukwana igorege health lakini of importance go chasumo gusiege ntakwana kenene kabisa besides oboremi kiagara na baremi tore mono na kwa negoro expansion of roads atura chipara chiya chigo chaka kwa expanded before elections chinde chigo chaka next week chinde chigo chaka next month na end of importance ya somogusi akwa negoro para ya ito ya Kericho ego chabaka Bosongo pari yenyere kabisa irengote mono that kwa expanded na end process ya chakire na ye kwa nera mono and ende koru Bosongo ekakonde Chioma Bay and say me you have expanded kabisa ebe nene of course na kwa negoro na ende yechi skuru in terms of go expand infrastructure chaite kiagara wana population area igokire na ya tirire go chimoto so of importance aso mogusi ngeringa ntobwara na into stake ya ito go chase development ya Kenya. That is why some of us ntorikorwa asebinte ibigo kuanwa others mokuru wekera bigo kuanwa na rabo abantu koru no this tani abo ria bako ngakera pari chia tulichos chiapo chia tuiri kiagara pengine mbare ngori sibigo kuanwa iworo bali muno tenga karuga abwes ju ni bintu ko bagubire Kenya yego tware road map serikali yego tware road map yaye bintu bitabe ase system serikali ende necha moko chaka fresh alias moko chaka kiretibu Kenya alias tu umuntu atigerete. So we are doing very well and that is going to talk about tutam anyolira opportunity abana bone gabona bali siko na abasoroira abayiboli baminto lenda abana bayino abantu mbale bamerete chingunchara bakomnyoka bacha gutalera abana bayito nyomba abantu aba bagotalera abana ba malito na amalito
na marwaire inje tindi bwati bwo bagoteba abantu abe babwenerete bamigwe kabisa basibu egere mbagendera kwa abana abobolito egesongo bagoteba castration inu mumanyeti unless torarora mwana buole no bolito omwana obogoreti omwana igogoteba ng'abasacha abe babwenerete gotigwa abanyina bali bakorera abana babo babatigerete batari gokora egasi barirandire ebabwate mechande mengesa Mwancho murigaria na mange ainekiwa ase ebunge UNN muraibu ense muske William Ruto na nyarako bagago kwandira amange ayo haenekiwa asegeka kyumwaka yomo oetire inse yoboraibu serikali yaye akora ya Kenya kwanza asobutko bwarero chinsa isato ntochigo sanga negati yabageni babere au baracheko babago tokonya kurigeria ase oboime aya aenekiwe ase ritukerigana boigo chinkwana cyumuraibu ense tumanyana rari arenge yekene na rari aikiranire na rari atarikirana na boigo emeroberio au hase omogeni oito oyo marache kurukwa Enoch Sagero oyore mumanyi wa mangana iga agesiasa na boigo Wycliffe Bota barache gotumanya endorero yabasaira inkorengana nibirengerero byabasai enkwana y'umuraibu ense ase ense asamagacho y'ebunge rero nararia ya nyarako bakego ikirani bosinari ikiranire nararia rubire gochya kwane kiwego ikorora chinse isato tomocha kubwatiria enkwane yo gukwanira enkwane y'umurai bwense Tokoskabosio ase oroboti ronde egati yabaki chikura imeyense moye bunge ya North Mugirango ase eward ya Kerenyo ime county ya Nyamira nigo bono beso kire na gotebanga tibabu atikwegena ne kiombe kyobo chori ne chimbebe kya IEBC ase ebunge yo ase bakoerabuna nigo egetuo keriyo kubara chikura nigo kyanya tukobage kunganyigwa kurwa senseme yo ye Kerenyo gocha sensemo ye Ikonge ekerekyo nigo bono bamochire chinkwana chigati yabarayi hao bakokoboke serikali abo babere bagotebanga nigo barachi gutumeka chinchira chinde chonsi kwene kyabuna obobui bwabo nkonyorekana bore muri Kristo Steven Nyariki na bwaterera chinkwane cyo nabona robotirwa ya senchira y'ubukirano bagotebanga omweshimiwa speaker ya Itonya Baro ngosiri na iko nandi yukikama tenga konyonsi na pengine konyonsi yokoboko tato ole kwanyonsi tino koboko na ari torochi gweke ko oliega soa go kwanyonsi go kwasoa gosebara bamitolage batike koko chekia nonye mbono tigatunya gwekarakari twesipi oyo kurwe besaru oyo bwato bukarakari bona aibuna mo manyete na ande bana mama eta abonsbi ayepimba buya nkiyo chikotukutere kura yago ko manyete na kiyo chikobaga ari tare 27 nkiyo chikotukutera no totebine nkiyo chikotukutera gosarie kura bamitolage no tora ngorokia mako watsekana nengwana yo moske Silvana Siosoro abugoro asegeti ya sere yue kwerera wachakobo kubo karakari asobo chorio bokebore bosio igegati yabaki chikura bakora wano moske Isaka Tebe baragire bokongu chingwane cyo na kweranga mbachikoba maiso korenda chikura cyabo nemono asuko igera mu Rwanda libagosira ekero konyoro usiora go piokeri ometo ku understanding izi ya mani goza woman asengente binta gukwana nturikora binta gukwana muna musacha obeire bali matakeire tomoire bona egese atakeire ko irumatare bona igatwakanire muna tigabatonya bagochenjeri banya kubwata abantu sora bera mate bugirango na intuga iganto iseinera nento manyetinga ne authority yango sora gochotokaga na intunko linda tore chikulecho fumba paka chini. Kama wanarusha tunarusha, kama wanakuja tunakuja, kama wanalinda tunalinda, kama wanaiba kalinje na kwa nayo, kama mbaya yotu aliko boringa bali barengere tiko chikokoli bituruturu yogo sali chikulechi tigabaganye chikura cyakwe umuntu omubui atangazwe amangana naya umuntu bwata omunene uri serikali buna osoro umanya guteba nga tihali barabwo bayibiri chikura ikirete beimi no gutangazwa kwe candidate yabo yoketigarite obwato umanya guteba igago chiku konyosia chikurechi ne okoboko na hende babwatirane na abarayi bande bali bagoje kurusiko na barima babwate inga bayibe chikura gwetera oko make
chiboxi na indi batebo so bagochikoshi market bagokwana ekero batara chiabisi chobachone chimbebe chia North Mogrango meyekerenyo na magaya yakogenda goika amagacho yomo DCC igo bagendere koraga kiombe kyo asoko nganye Tallying Center kurwekerenyo goche ikonge gento bakweranga mbari no kwegena nga obochori obumbo chigokorwa sinjira yobwasyoku turatwara imani na IBC onye tiyari barusirie Tallying Center to batatu tebeti gochinya ikonge ingi yari kurwira ntobwate eholiga yekerenyo ingi batari kubikira kerenyo ga osekiro monta gocha center ebwate security sign ingi bakwirira ali konye ngetigire ga sangi security na infrastructure ga kerenyo which is the sub county headquarters igoro ye chikura koiva enjere iba ko tena nyabaro na maite bunare kubeka okoboko nuko beka aguntu ntote ne inyo chikura tutagete twake kura ya nembale rwe banyanga kuruwe ke tuki yake nguso mbale rukurwali chiende ne Tallying Center chibarwe manye na kinanyora ayonye kogwati chibeso kuna komanga mangia jasinyiru chi project chikoko asensemo yomo DCC honyamira North Simon Osumba nigo aereire ngamba chigotinya uborendie kerekyo bochori elio kwenekinga obwasio kumbo chikobaroro kwenye hiyo mikakati ni ya kuhakikisha kuwa iko usalama kwenye vile vituo vya kupiga kura siku ya uchaguzi na vile vile pia mahali kura zote zitajumuishwa pamoja, yani Tallying Center. Steven Nyarikembonde, Ensoko TV North Mogrango, county ya Nyamira. Kurase county ya Nyamira mwanchumo ligari atukuri na se county ya Kisii Emateyamo kurwase ikenyoro kia Gesarara kegotoke ward ya Nyatieko ensemo ebunge ya Kitutu Chache South ase county ya Kisii nigobane gosaba obokonyi erigwakana ebili ya gitari yoyo mwabo omwana omoke bumwaka oyomo Joseph Mose uyu siria hobogima bwaye asenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital KTRH maiga yoko yera nyomba na buno murikitu wikili forenge agotomanya sorboti rokobwatia nigobono Eamateyo yasokire na goteba buna nigobare noboremerwa nobutako bonene habu asebone batanyari gwakana ebili eyo ya chilingi chiribu chimi ibera sebasabire gokonyo Nenka yomongina Alice Kwamboka korwa ase kenyoro gya Gesarara mwamusio ma location ward ya Nyatieko ensemo yebunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii. Eyo yasokirie elio gusaba obokonyi bugwakana ebili ya dagitari yomwana bo mwaka oyomo Nyagosira Joseph Mose oyu oyerete nyomba mwabo tariki 3 omudingo narimo omwaka wa 2025 nego koirwa ase nyagitari ya KTRH rekonyoro bogwenia kolenda agasirio bogima bwaye kareme ya ICU. So narenge gas muinoga iga na marugitare ngorro gas nare gokora ngoira na gocha ngonyore rio kinyomba aba nganyoro mwana ayete ngamwira nyagitari dispensary tachi kokonyo ngamwira town kero na mwira town akapokea emergency alafu kama kubekwa ICU so ICU yeyo iga obere 9 days yachiga on Wednesday naria chitagasira obana kerasira ebire kabe yatirire igoro bago kwana na kwerera na mayenda manene gochia asabaralie mambi ya rero nigo iso mwana amona ngina koro omwana oyo batebire buna enke yo nigetari kwenyara na gotiba kwenyara gwakana chibese chyo so se familia yaiga ntori kwenyara so nabakora mbroko boko andonse asara nyare na nganganire tari gasimbwate nebiparua tu ani biparua birero nyore mambitonyora mano bonene tugwetera sasingino nyetubwatige parua iki amukorara njara mumuroja myoka nyore arete turi ninyoke nkonyora turi tokoborwa abo tokorara ngeyo bokamumbaro muroje nyomba muroje nani ule nyumbaro pata chizi baligi ebakorara bono mutakora byumukia mube bono nande narichikomenda kana mwana gochigoro ati mwari gwanje mutokoni nogo ichana buna nonye gakanetesha aso mwako magima tebakonyeti gwakana kende gionsi asikari batebetigo buna sha teri gwakanira barwiri bari ICU on Tuesday ngagenda sha nga report bagantenta kero gwakana ngabasaba singencho nchibwe komanyana ninde noboremeru bankonye nyone metinga kane metienye yuebere bagakana bagantei ngaka no mwako mugima umwako yo mugima
bambekirete omotienyi gwakana 850 so nje ngakana 10,200 neba naakanire sha eyu ase biliari sha eyu techieti gosuki kero nachete ngabori omonyagitari gose ngabori bari batenenerete egari ase ng'encho nakanire sha 10,000 naki naende bilia yaige gotira iga bagantebia bilia sha egoshughulika omonto ore ward tari ICU bono iyo sha itenkonyeti nabo nandoche na mbosa ase ng'encho aikunisaidia bono nigo babasabira abarayi n'abasamaria baya bari n'omoyo bw'ogwancha basokere ko yesire nkeyo gwakana ebili ya shilingi chiribu 200,000 ase familia yaiga ntokonyora besa ekyo so nare gosaba mugambi onde bwensi gosonde bwensi oraigu gwetera mariogi yaiga nabakorambora okoboko nabagotokonya asa kwenyara chenare gosaba abarayi baito bonsi pi aba MCA women rep aba governor aba senator ase bari gaki mojono otakeire barambura okoboko kibararambura okoboko nyasaye itore igoro nere takobatiga amina nigo yategera asabarayi n'abasamaria baya gwesokia rego yakonye nkeyo ilinyara komweni omwana oyo asobwango ebili yoto nyagotira inkoripoteri Soko TV kurogeserera ensemu ya bunge ya kitutu cha South County ya Kisii Riteriane Wycliffe Orenge Nemano morigito Wycliffe Orenge noroboti rwa senchira yobo ikirano gosaba gwitunga ya mate unech konyora obokonyi tutigarita se county ya Kisii mwanchu murigari asige ikaro kya matuka atatu ikibono kya barenta hamo abanyagitari bateresa inse yekiombe ya Kenya Progressive Nurses Association KNPA asensemo ya ATC me yumo chubo songeri gosanga igoro yechinchira chekerero ecyugwikirania obochenu nigo bono gikira omweri oritukoria rero kubwatikana numurai wekiombe kyo Michael Nyongesa gukwana habenene Soko TV maiga yo wika omweri kwa moigoyo nigo bono aereire buna abateresa abo benyorera maigeria mange yekerero kubwaterana nababwatani ao ayora chiko bakonya samatuko arebosio asobokoreri bwabo nigo bona aburirie hebaraza yabagavana gwikirana gose gwikirania eira heyubariete abateresa yokurikwa kwa bateresa abo hase ekonda ya butambe bose baetetie omotienyi oeta omwaka oyoiga omorikito Pethuel Machini agotumanya senchere gwikirano ababwatani nabiga abanyagitari abateresa inse yekiombe ya Kenya Progressive Nurses Association KNPA nigo baikiro mweri obwigikaro kya matuka atatu asensemo ya ATC eyo bayagosanga igoro yechinchira chekerero cyo gwikiranya bochenu asenseme yo. Some of the issues we have raised is about the dynamic way healthcare is coming up in terms of embracing digital healthcare as a future for our profession. Gukwana benene Soko TV maiga yo gukura igikare kyo nigo murayiwe kiombe kyo Michael Nyongesa aereire buna nigo abateresa abo banyorera maigeria mange yekerero kubwatirana nabobotani ayora bakonya mutukabosyo asobokariri bwabo. The members who attended this conference have gone away happy because of the quality of scientific papers we had in this conference. We have also gone away with both soft and hard copy of the abstracts which were presented here. And so we want to thank God for the time we had here, and we want to thank the Kisii team for having organized such a wonderful conference. We have been able to engage our partners in terms of supporting nurses for furthering their education and for attaining more skills and competence and knowledge for them to be equipped for service provision to Kwamboka. Singa kichi choni gaine kirebuna nige kiombe kyo kerarike abateresa bibigori byonsi eri gusanga birengeryo igoro yo gukinyo bokorri bwabo tambe. We want to bring everybody on board, the young and the old, because this is where they learn to keep their professional ideals as they serve common wananchi. Because the theory of decay says
that if you don't practice, you forget. And being a profession, you must have at least 20 hours every year of continuous medical education. And so, both the young and the old require all this. And so we implore to everybody to join KPNA, those who are not members of any, so that we can be able to learn together and maintain the quality of services that we envision as nurses. Saburi barasa yabagavana wikranira yabaririta abateresa yokuriko kwa bateresa bwo yoba etiti mutinyo gatatu mwako yiga. We urge the COG to implement the career progression guidelines for nurses, which were completed in March this year without haste. Reporteria Ensoko TV kuriga ATC Muchibosongo county ya Kisii Chepetuel Machin. Togoska bosio mwanchumo rigereria abarai bechi kanisa kurwa sorgongo rwagusi nigo bono basabire obotoereru ase chiwodi hechio chigo chego twara bochorio boke eike gocha abwase bono basabire baeneke obotoereru hamatuka yabagendrete nechi campaign chiabo nerituko ryogwaka chikura. Igo abantu baminto tatako batevinga chingagija siasa tuwebeke biya ntobanya ko batoko minyoka gochialia abana siasa igo bakuoma na bara manasa matanga baka na chingundi mambi na mamire ko nyole barambo bakoragera bakotero komo toba abantu abangaini nyakoba toko manyanga kitokora mangana siso nentuto nyakoba toko itana nyakoba toko anchana nyakoba tokora mangana yarama ya buna bone tokende ta masoma sikanze toka iga ya glorious masomo agropo pastors training to some bantu goriye family na kimoko chamo na kimoko lenda nanga kimogwanchana na kimoko korobo wino bosuke tali asinje mogotegemea shilingi 50 ose shilingi 100 ora egwe kolenda yo monyene na kyonya kwa bagoko ndo bumwenya kwa bakokonyeka sati abaseni asabana bali barakinyaruka baona chisukuru cyabungira abangina banya kwa nyakania bana uchimoya uchibugeka yatigama ngana yo egera abana bakine biya banya kwa bakocha bokonyo bwa bole motu na barubego kuna bande bako kembia mono nya sabaseni. Leo tumekuwa kwa kanisa hili hapa tukiwa na training hii na mwenzangu atatuelezea zaidi juu ya hii. Na mafundisho ambayo tunafundisha ni asua kwa sababu ya sisi tukiwajibika kwanza kabisa, maana inaitwa family life. Tukiwajibika kwa kazi yetu, kwanza mwanaume kuwajibika kama mwanaume na alafu awajibika kama baba. Familia yote inakuwa iko pamoja kwa sababu kutokana kwa familia ndio tunakuwa na ndio tofali kubwa zaidi la jumuiya yoyote, kwa sababu hakuna mtu mwenye atoke kwa familia. Inaanza na baba na mama, alafu watoto, hatimaye tukiingia kwa society, kwa village. Kwanza kabisa hawa watu wawili lazima wakue. Kwa hivyo ndio tunafundisha msingi wa maisha haya ili kwamba tuwe na jamii ambayo iko nzuri katika siasa, katika kazi. Kuna somo moja ambayo tumejifundisha hapa ambayo tunafundisha kina baba kwamba ukiwa baba mzuri, katika 1 Timothy chapter 3 verse 4, awe baba ambaye anayejua kutunza familia yake vizuri. Na hapo tunasema kwamba tukivunja kidogo tunasema aweze kuwa alete mpangilio wa nyumbani ulio mzuri, ibada, kazi, masomo na hata kucheza. Toskabusio mwanchumo rigereria humurandi Peter Murwabe kuruase kanisa ya Gospel Embassy Chapel county ya Kisii nikobona barigandira bamenye be county yo ya Kisii na boigo bari be county ya Nyamira ase skuru yo boroso ya Kisii ritkoria Jumamosi kisariki 24 ya mochumo tionyoiga umwako wiga asomoiga bogo chengere myaka 10 kurwa ugo chakiwa we kanisa yo abwa somogani wesikara chekoba humuraibwense William Ruto asebono hariganiwe ase umoigo yo na boigo egati ya baribande helio gokora amasabo no gochengera ase obwamo. Wakaribisha wananchi wote wa Kisii County, Nyamira, maeneo ya hapa karibu kuja kusherekea nasi kwenye ibada takatifu ya kusherekea miaka 11 tangu kwanza rasmi kwa kanisa letu la Gospel Embassy. Na pia tuna wageni wengi pale akiwemo Mheshimiwa Rais na wabunge wetu na mawaziri wetu watakuwepo. Lakini ni vizuri niseme kwamba ni ibada tunakuja kufanya na sio mkutano wa kisiasa, japo tutakuwa na wanasiasa na najua mara nyingi kuna sehemu hautawazuia, lakini ukweli ni kwamba ni ibada ya kusherekea miaka 11 tangu kwanza rasmi kwa kanisa letu la Gospel Embassy. Kwa hiyo wote ambao mnampenda Mungu na mngependa kubarikiwa,
na nyimbo nyingi na ibada na mafundisho na maombi. Mnakaribishwa sana Jumamosi tarehe 22 Novemba kwenye uwanja wa Kisii Primary. Nara yomwanchu morigeria kurwa semesa yamaya kurwa ensoko ensa eyamo kugosabanga hogendra gutwara oborigereri obuya wemeroberia gendrete asembe ogikoroga chinsa isato ninchikorana nande tosange nyorobo genkwana ya beno botuko bware roturache kumurikera enkwana yomurai bwense iyo anyara kobaga kobwatoka rituko ria rero hasamagacho yebunge asaerera emeroberio serikali ya Kenya Kwanza yikirandiria segeka kyo mwaka oyomo igoto mache gosangana into chinga keje chigwika kurenda seboniga gendra gutwara oborigerio byanche nkuru kwa Clinton Ondigi.